Motopièce Duran Diego Suarez Manul Chawano. Émission spéciale Lava Lava. Facebook. Corra, fu. Tu fuma vitara hatiabi. Fale miaraba tsika pagnaraka tsy tapaka ny page Lily Gervais député ny Facebook manambahina tsika niany nefa ny vahintsika moa tsy eto antoerana fa agny France tsazo zay fa Kastia zany ka be marivo vahintsika Kastia miarabanao zay atao amin'ny page Lily Gervais député ny Facebook. Coucou tsika jiaby atao agnatin'ny Facebook voalohany miarabanao député ny Facebook. Merci aminao nandray vahiny eto amin'ny fandaharananao atao agnatin'ny Facebook. De magnano kokoa ny fanamanonga vitagna jiaby de magnano mbala tsara koa nareo jiaby pagnaraka Facebook ny député. Vogno za io mal question nareo jiaby fa hitako jiaby question nareo re tsara raha mazava vitagna tsy maintsy manonga. Bon, Kastia, jak mampoty kambarany wawai zay tonga de vavany alisoragna moa jirany motopièce nanolo tsy ty fandaragna ty. Kastia, azovy mantegna ny agnaranao sa fa Kastia zegny sambo misafa de aia zay tany favianao de firy-taogno zegny Kastia. Zay aloha nimbotsika izy. Agnarana nakahy razana malala Kastia. Atsika fa zatra amin'ny Kastia ty fony tegna agnarana anaka zegny Kastia na za koa fa zatra amin'ny Kastia ty. Za avy Sambava, zanaka Sambava tsy mivaky rano za, tombo Amboingy be zegny ambany volo hely izy Sambava fa papako avy Sambava ville de za zanaka Sambava ville. 32 ans za. Bon, fa mananjanaka ve Kastia sa mbala vehivavy momba izy koa misy de firy-taogno eo zegny zanaka Kastia. Ari am gasy ve le zaza samy vaza. Manana zanaka lehilahy araiky za, zanako io 17 ans, angala 18 ans izy amin'ny mois de novembre ho avy ity. Gasy zo zanako tamin'ny lehilahy gasy fa tsy tamin'ny vaza tsara raha mazava. Bon, Kastia misy milaza hoe fa nagnano makorely natonganao nandeha andafy nazahoanao io vadinao io tsy haiko tamin'ny 2010 zay raha koa tsy diso za. Ary io makorely io zegny asanao taonao sibe ary nandehananao andafy marigny ve le koragna mandehandeha zegny Kastia sa vandy. Naviako tandafy taty. Izy koa ka atao hoe nagnano makorely navianao tandafy na tavanao vaza io. Ratsy loatra le mo makorely. Aleka atao hoe nirody. Nirody za tanao sibe wi. Tsara boka raha mazava ino marandeha nitrena zegny. Anao koa boka tsy manambady, c'est normal anao tsy maintsy andizavadiagna. Nirody za wi fa tamin'andranay tavako vadiko io fo za tsy hoe tampirodiagna. Za tagnatin'ny tragno za mandry. Kopinana agnato za, Kastia, alô tsika andeha hiboaka ho izy fa misy vaza zay agny. Ary hoe rô zegny vonavy niany ty. Atsika andeha ngekagaka miaka amindrô. Loso za igny nagnamboatra za nefa misy 5 jours tsy niboaka. Nagnamboatra za nandeha niboaka. Nampitany Tody Vincent io zay ndraiky namany. Zay niaraka tamin'izigny igny tsara ny sara akeka ziska tsy mivolagna aty. Vincent io tsara nanambady viavy gasy hafa zegny tsara hita drako hely ny gasy koa tsy afa drako hely ny imbotika oitry ty. Tsara raha mazava karaha zegny. Bon, Kastia, izy koa zegny ny olo hita olo voalohany minehanay amin'ny Facebook ato anao mitana voalohany. Ino mahatonga anao minehanay amin'ny raha tsy hainao, amin'ny raha tsy tokony aferanao, diranao, amin'ny raha tsy tokony ampiegny kapokambaronao ny azanao. Ino mahatonga anao tia minehanay be io amin'ny Facebook ato Kastia? Izy koa boka atao hoe minehaneha zegny ohatrany hoe ratsy le mo minehaneha. Tsy resiko hoe minehaneha za miditra raha agnatin'ny Facebook ty. Karaha ataonareo koa misy raha tsy problemenareo agnatin'ny Facebook fa misy raha zegny hazonareo idiragna mety avitanareo mamoaka avinareo am'le raha karaha io koa ataoko. Za mahita raha agnatin'ny Facebook misy raha tiako idiragna misy raha tsy tiako idiragna. Marina raha hitantsika agnatin'ny Facebook ty lagny le hitanareo idirako regny raha tiako idiragna. Karaha zegny koa nareo agny mety misy raha tianareo idiragna na tsy agnatin'ny Facebook, mety misy raha velogny Facebook ty tianareo idiragna.
Igny fa igny tena rondeha to de karaha igny koa naka igny tiako andeha to. Tsy resiko hoe minene za fô c'est la vie fa igny raha tiako andeha idirana de fa igny karaha zegny. Avieko za miditra am raha agnatin'ny Facebook, misy fanazavako to, misy raha zegny ndraikindraiky mbo misy avinaka tiako aboaka am raha ty, mety miava aminaka zegny. Zegny avieko miditra am le raha fa tsy nataoko hoe kay mandaka hoe ininagna tsy karaha zegny, tsy karaha zegny fandraisako izy. Za si Zolisia fampitanena magnaraka kastia ino zegny problemo misy aminao ndraiky Zolisia. Taloha ma kastia somary hitanay pipibla Zolisia tsara magneva ro ndraiky Mario. Tafara karaha nisy obaoba tam Facebook hitanay amadepotely Facebook ny tegnanay dia tsy maintsy apetsaka anay tony fagnotaniana ino zegny iny malo na disadisa misy aminao ndraiky Zolisia. Sa anao fa tia Mario koa? Za si Zolisia zegny zahay taloha mpinamagna mikoragna am telefony fanavy mifankahita zahay tsisy problème. Fa tafara amizegny za koa fa hita ny piby sariny mystère igny tamin'ny Facebook naka sariny écran de hita ny raha io de izy nefa message taminaka karakory nangala mizaha zay izy tonga de nivolagna izy tsomba io lelahinao a Madagasikara tia zegny hoe de za nagnambara izy non tsy izy io volako tsy lelahinaka nifamatra zay za taminazy. De za ka fa nahita fa nanay histoire ndraiky akrama amizay de za nanontany izy anao volako amia amy viavy ty anao mombamomba viavy ty azovy izy ty de hoy zo nagnino ma zo de izy amizegny nagnamia point be izy de après amizegny message naka igny nalefa tamy tagny message igny amizegny nalefa amy story comment teo zegny malomalo nakasy Zolisia zegny de avy tamizay fa nampy misy problème zahay ziska za aby tsy avonika anareo zavona tamin'ny Mbotsiela Nomoaly za nitandregny vocal am telefone na misy message nazy vocal magnasasarazagna za. Fa raha jiaby zegny mbola enregistreko agnatin'ny telefone na mbola tsy nipublieko. Za tsara nagnasasarazagna izy za mbola tsy namalizy fa mbola nivolambola izy helihely fo za igny fa tsendriky nagnasasa izy mbola tsy niteniteny izy gravy. Raha karaha zegny. Donc zegny naviany problème nakasy Zolisia. Bon kastia miaraka marigny venao sy akramo sa hoe bezibez sur Facebook fo zegny? Zay sy akramo. Izy koa bakany za tsy volagna aminareo eto hoe niaraka zay sa tsy niaraka. Fa raha ambarako anareo raha raiky. Matoa za namaray akramo zegny, dika. Za matoa fa hainareo dika. Tsy possible za kastia andeha marao tsy miaraka aminaka. Karaha zegny koa nareo tsy possible andeha marao tsy miaraka aminareo ndraiky avy ziska bombardement be nataoko igny. Donc matoa za nagnaraha jiaby igny dika. Anjaranareo mamaly izy, anjaranareo mahay izy. Bon, anao kastia nivolagna aminaka hoe fa anao miaraka amin'akramo nefa anao manambady Vincent. Fa zatsanao ve ny famparafesagna ty kastia sa magnakory? Ataony vadinareo io ka nareo zao moa volagna vadinareo tsy mampirafy fa tsy hainareo fo. Karaha igny koa. Mampirafy dunia ho izy fandrama. Tsara raha mazava misoma la vie fo za fa tsy hoe ke mampirafy. Kastia fampitanena magnaraka ino marigny ny blemo misy aminao sy akramo? Misy le tegna le blème misy aminareo roe satria hitanay nafampana ny publication izay nataonao makasika anareo ndraiky akramo. Ino zegny ny problème misy aminareo roe? Tonga problème nay roe igny natonga problème nay sy akramo igny karaha ty. Izy zegny resaka naviany hadinay boka fa hitantsika izy fa resaka raha igny zegny naviany hadinay. Fotony za nagnambara izy tamizay fotoagna hoe adosoa agnatina minao samba. De koa fa nirako izy nadoso ami agnatin'ny Facebook na. Za nagnambara izy adosoa agnatina minao de raha amizegny nadosony tagnatina minazy za tsy voly mpibra tsara momba rony jiaby de misy tsy natinatiky lolo le raha. De mbala ni bombardeko fo mbala ni maro fo zegny zay tam privé igny de après amizay zare nipody ami koa zare
igny amizay zegny tegna nampaniriko za be zare nipody ami ndraiky ohatrany hoe nagnano jera raiky zegny zare tamy resaka blocage ndraiky zare nipody ami ndraiky de igny amizay natonga zay ny akramo niady ny jiaby boka amy raha karaha zegny resaka zare izy fa nibloqué tagnatina aminazy de après nipody ami koa zare ary olo mipibra tsara momba zare tamin'ny Facebook nazy tagny amy story nazy de zegny naviany hadinay tsara raha mazava Kastia tsy marary ve ny fonao mahita karaho nandeha nosibe satria tagnatiny malomalo tamy Facebook tato fandehanana karaho nosibe zay tsy mangotsiko ve fonao mahita izy io hagny tsy hainao nagnakory zagny namindrô ve nahino raha ataonagny tsy marary ze fonao sa marary tianay hebaka tamy resaka izy natanosibe igny ouais narary hely fonaka fa haiko hindra tegna antondiana azy tagny fôtony zahay nikoragna tamy privé de fa haiko zegny le raha tegna dentagny de fa namboariko saignanaka hoe za mo tsy agny le raha important aminazy raha dentagny de nanginy za nambelako izy karaha zegny donc saignanaka fa namboariko za fa tsy dina ataoko narary loatra eky fonaka fa haiko izy eky zegny le raha dentagny fa au courant za zay fa nikoragna tsara tamy privé raha karaha zegny tsara raha mazava Kastia fanontaniana magnaraka marigny venao na veste 5 mois tamin'olo tanosibe tao anao koa nivaly Corrèze igny fitiavanao anendafy de nadosinao io tsy haiko fa 5 mois tamin'olo tianao tanosibe tao marigny ve le koragna mandehandeha Kastia sakarako azafady fa za tsy namandreo tagny fa juste hoe mba niragna napetsaka question fo de madepite ny tegna de tsy maintsy apetsako satria koa moa za somary direct zay mazava aza somary mampimoe le question za tsy mbola tsara nangala zaza za lahina ologno za zegny raha volaniko aminareo tsara nangala zaza ary tsara navesitra za koa tsy afy tamin'ny zanako io na zanako io somary nikotrokotroko zay tsy eky nadosiko fa tsy nafaka tsy eky nadosiko mary fa voalohany za mivoatrika izy io ary tsara nahazo eky za ziska jody donc izy koa olo mivolagna hoe Kastia nangala zaza nivaly Corrèze tsy marigny na fomba nahitavako vadiko fo izy nazaveko tonga surprise be taminakay tsy marigny zay izy koa za navetra 5 mois zegny tanosibe donc tsisy olo tsy nahita za tsy ary navesitra mbola zanako io fo vesitra anaka tsara voa koa ziska jody karaha zegny za tsy ary nangala zaza na indraiky ary za ta Madagasikara tagny tsara nanambadigasika hoe tragno araiky igny vadiny Kastia non tsara nanambady karaha zegny za voalohany za nanambady efa mivadiagna anaka jody amy vazaha ty bon Kastia fanontaniananaka magnaraka ino marigny mategna resaka iPhone malaza be ty fa tianay izy ty fa misy ny tsy maharaka fa iPhone nefa tsy hainay ny histoiran'ny iPhone ty afaka zavenao aminay ve ino marigny tegna amin'ny resaka iPhone ty zegny tsy mahazy zegny soloagna bon Kastia afaka zavenao aminay zegny ino marigny mategna resaka iPhone malaza be ty fa mbala misy ny tsy mahay hoe ino ma nahatonga iPhone ty ino ma nahatonga iPhone ty ma iPhone nao sa karakory iny zegny tegna le histoiran'ny iPhone ty zegny Kastia momba le iPhone momba iPhone igny de zay koa fa nikoragna tamy privé zay sy akramo de izy nagnazava taminaka karaha ty izy nivolagna taminaka hoe tsy haiko viavy io manao za andeha nosibe de izy amizay nivolagna zava telefonao vakivaky tsy mandrary anao amizay farahily na telefonao tsy voany tsara misy kokoragna karaha zegny resaka fotorazy zegny le raha de izy amizay nivolagna anao koa magnahaka za mandeha nosibe amezako telefonaka ty iPhone-naka ty de zegny izy kokoragna andro tagny de igny zegny navely koragna resaka iPhone ty za amizay nagnambara iakrama anao blanco hitako anao mangorohoro anao tahazy iPhone nazy igny agny fa za blanco tsy miasana ny iPhone motrika anany io agny karaha zegny koragna nataoko de message naka igny koa na ata resaka iPhone motrika ty koa navitagny za koa raha fa tsy taitra tamy story message naka ty raha fa nialamboetry feky baka zay karaha zegny donc mazava aminareo amizay navely le koragna ny iPhone ty mila agnamia iPhone io akramo de nafosany akramo taminaka karaha zay zegny naezako le raha
de fa haiko amizegny izy tahazo raha io zegny tegna namparempagna izy amile diagnosy be ty de izy fanazavaiko teo fa haiko raha dianta de jerinaka fa namboaritra za fa nagny Kastia fagnontaniagna maromaro izy anapetsaka ny faninao Kastia ve salamasena tsara misy mivolagna izy igny mankimanky izy igny adaladale izy igny tsy ao salamasena tsara ve Kastia sa mankimanky visy igny aleo ataoko direct mihitsy le fagnontaniagna Kastia alfagna marigny mety tsy hitany tompiny tsy haiko aby za ty lefaka zegny sa tsy lefaka tsy haiky fa raha haiky fô za matoko fa nareo misy fagnahy ni pose question jiaby aminaka io tsy mbola nandeha ni pose question amin'olo lefaka hitantsika hoe lefaka mitety lalabe agny matoa nareo mba nandania nareo mega nareo fotoagnanareo lera hely nomendragnahary anareo iahigna nareo amin'ny hôrogno nareo io mbola nilani nareo nandeha nanoratra aminaka za matoky fa tsapanareo za fa olo manampagnahy za andro atanao question io donc ny tiako ambara amizegny afaka mamala anareo za salama tsara za hitanao io ary mahavaly anao koa salama tsara ze tsara raha mazava tsohanao hagny feky tsy salama tsara fa koa za Kastia ty normal loatra feky fa raha ikambaranao fo tsy za izy araiky mitondra loko ty fa maro zahay ato maro raha hitako tsy hitanao raha haiky tsy hainao normal anao koa mihevitra za io olo ny salama mahimba tsy salama tsara be za tsy midika olo tsy mitovy fijery aminao tsy midika olo tsy mitovy raha atao aminao ke adala izy anao manampagnahy io maeza mandiniky zegny olo tsy voatery hoe hitovy anao tsy voatery hoe olo ka tsy mitovy anao ka azy igny adala azy igny lefaka fôtony olo tsy mitovy raha atao ndraiky anao donc anao salama saigny io maeza magnavaka tsara be maeza mandiniky tenina bokako zegny za ty salama tsara be mety salama ambonina anao feky tsara raha mazava izy ko fa olo mikomandy publication ataonao izy ko fa tsy malaka amin'ny saigninao tonga de fa bloquenao ary mino za fa na fa mandeha 10 000 personnes zany bloquenao le tsy nampagnananao Facebook ino mahatonga anao tsy matanty lazonady nefa anao faran'olo tia magnasasa olo amin'ny Facebook ato Kastia ino mahatonga le toetsy ratsy karaha zegny ataonao resaka za mi-bloqué olo agnatin'ny commentaire amin'ny pazinaka oui za baka ny savonaka anareo za tsy mavita maloela za tsy mavita maloela za izy koa fa hitanao zegny izy koa fa hitako anao andeha trop i contre za midianao agnatin'ny pazinaka za tsy raha fa misy raha ilako anao tsisy raha ilako anao fôtony anareo magnaraka za ao zegny aroa karazany misy olo magnaraka za tegna amin'ny hoe fitiavany za fitiavany raha ataoko fa misy olo magnaraka za amin'ny fitiavany raha anazy amin'ny tsy fitiavany za zitandea za raha koragniny zegny agnarahany za de izy koa ireo le olo aby le mpagnaraka za amin'ny fitiavany raha mantsimantsiny raha tsy manjanonja fitiavagna hadina agnarahandreo za ao koa ny tsy fitiavandreo za no agnarahandreo za regny tsy possible agnano commentaire ny raha manjary fa tsy maintsy andi contre za fo diandreo ahaizanao zegny amomany ka misy raha mety tiandreo ireo maverinao hita ireo averinao magnano commentaire ireo tsy hita amomany anao magnano raha hafa ireo tsy hita fa kofa momany anao koa nisy tsalaty igny ireo hita igny ireo hainao zovy natasorandreo tsy hainao feky andavanandra nefa maro pibatako ao ireo tsy hita fa lera raha tsalaty igny zay vo ireo hita fa igny fo karaha iambesandreo donc karazan'olo regny tsisy raha ilako reo agnatin'ny pazinaka tsy maintsy bloqueko fôtony za tsy mavita iady amindreo anao andeha ankana amindreo amin'ny commentaire anao diska anao tsisy fotoagna feky za tsisy fotoagna feky amaly commentaire andreo io fa niroatandreo indraiky tonga de fa haiko fa olo ty ça va pas ireo manoatra aminaka indraiky tonga de fa haiko fa olo ty tsy olo ratsy aminaka fa izy mety vatohigny amile biby nataoko fa eky magnavoka reo olo jiaby zegny ahaizanao izegny asa roje koa ny bloqueko
irô tsy possible andegna sasaza vava fomikoragna izy koa tsisy problème ndraiky za rô tsy andeha teniteny za pibinao ato depuis teny Facebook izy koa tsisy problème ndraiky za ahaizanao zegny rô koa ni bloqué ko am page rô miala boka hagny miza pib misy za quelque part agny rô agny rô magnampatra tsy anjerindrô agny rô magnasasa za karaha ataony exemple am publication nataonao ato député ato rô magnampatra tsara karaha zegny donc tsisy raha ilako rô olo regny olo fa tsy vamalo anao andeha ankana amin'olo regny olo lany lera za tsisy fotoagna de bloquéko de toute façon maro ane olo magnaraka za izy ka olo tsy tia za aby bloquéko mba alafontra olo tia za fontra olo magnaraka za agnatin'ny pazinaka io tsy miderange za feky mibloqué anareo donc izy koa nareo to tsara koragna ndraiky za ty olo mety anariny mety volagny fa ataova magnanatra olo be fa tsy magnanatra tsy haiko karaha ohatrany hoe arotaogno azonao anao koa agnanatra za ataova agnatin'ny jerinao fa za hanarinao ty voalohany tsy vilominao tsy tseky hely fidiana dinia impolapodiana raha andeha soratinao zay vao anao vao manoatra tsy raha anao mitonantona boka hagny anao fa riatika ane karaha zegny donc anao koa ivolagna za volagna moramora za anara moramora za ataova commentaire anao aza atao manogny za commentaire anao mba ataova hoe mba moramora io tsisy problème tsisy ady ndraiky za anao andeha anao ohatrany hoe tagnanitra za anao fa nefa manety za iteniteny ratsy za ino ma tsy bloqué ko anao ino ma nandy tambeziko anao tsika nafamelon tsy possible anao tsy bloqué ko donc igny momba le resaka blocage kastia taloha anao nagnano vidéo arinaizany anao tamizegny hoe mivolagna hoe fa magnasasa viavy gasy magnefa lela nefa taty afara kastia nanjary présidentiny mamasosy nefa izy mpagnasasany olo magnefa lela sy magnasasa Jombilo ary izy io ty nanjary présidentny mamasosy afaka zavenao aminay vena tonga zay zavatra zay kastia resaka Jombilo agnatin'ny Facebook tam taloha za nagnano vidéo resaka Jombilo oui tsy famarako raha koa nataoko tsara raha mazava vidéo nataoko tam Facebook tamizay fotoagna tadidiko tsara be fotony fagnahy mbola agnatin'ny betronaka ty ato vidéo nataoko zany volagna resaka lehilahy agnatin'ny Facebook hitanao rô mikoragna aminao igny koragna aminao niany amare efa mitretre problème efa mangataka vola igny koragna anakahy resaka lehilahy mangataka vola zay koragna anakahy tamizay fotoagna fa no narobe olo ni contre za narobe vidéo n'olo contre za publication jiaby tamizay fotoagna lasa nirietra le koragna ni mélange ni ova raha hafa koragna fa ni natongavana tamizay fotoagna ni tegna antony vidéo naka tamizay fotoagna ni volagna resaka lehilahy am Facebook zare mikoragna aminao fa mandeha mikoragna resaka vola tsy voatery hoe lehilahinao fo ane tsy voatery hoe lehilahinao fo ianao koa fa mikokoragna mitsekitreky lehilahy am Facebook matetiky rô fa anao koa fitandrona rikiriky nikoragna zay rô fa mikoragna problème ndrô fa tia vola resaka zegny nikoragnako joane anao ne afaka mangataka vola amin'olo iarasanao fa mba tsy hoeky anareo mifankahita hely anao fa ikoragna problème anao fa vola tsy zegny mbo maheza manitrika angofo maloto ary mbala mpodiko eto tsy olo vitanao niany anao fa ndikoragna za igny koa karaha motrika an'izay hoe zany hoe natandy tantarany problème nazy fa tsisy manjary ninao fo regny manjary tsy maharitry fiaragna manjary na le olo miaraka aminao lasa décourage farana narô misaraka raha karaha zegny mety anao mangataka vola amin'olo iarasanao fa mba tsy hoeky narô ikoragna hela fa vola resaka zegny nataoko vidéo tamizay fotoagna fa le koragna nirietra niova raha hafa nisy ongony nisy vitiny ziska zegny nisy ravim-bolo ya isaro manao maligny kastia anao ve tsy mavozo elanao ody Madagasikara tsy mavozo amin'olo jiaby asasainao Facebook atsao mba agniran'ireo mercenaire monanao na ipopopodreo elanao fanoja amina lifagna jiaby ataonao Facebook atsaky magnasasa olo direct be Facebook ato kastia lera za mody Madagasikara za tsy mavozo io ne tandrazagna anakahy matolo ka nivolaniko agnatin'ny Facebook naka ty misy dikany tsy volovolanky donc za tsy mavozo aby za tsy mavozo aby zany ody Madagasikara
Karazin. De za tsy nagnasa fa za mivolagna fogna ty Facebook ty. Aza atao hoe ke nagnasa za tsy nagnasa. Bon, Kastia, somary miditsika amin'ny koragna la famille-nao tsika tsy devoirany ndraiky fa apetsaka ny aminao fo. Anao hitanay anao tatato nagnano publication hoe mivolambolagna la famille-nao. Hoe papanao hoe nihina volanao. De ni publienao Facebook. Mariny vizay Kastia sakarakory. Resaka zany volagna la famille-naka igny tam Facebook tato. Oui, zany tantara raha nandalo tamin'ny fiainagnanaka, resaka papako tamin'izay fotoagna. Fotony nararabe fonaka de tantareko tamin'ny aminaka tato raha nandalo taminaka tamin'ny fianakaviagnanaka tamin'ny papako zegny. De hatreto aloha tsy haiko feky fotony za mbola tsisy nouvelle-ny papako hatreto. Za tsy magnantsoisy feky. Tsavoniko anareo. Za tsy ary nagnantsoisy. Za mbola meloko. Za tsy ary naregny papako feky. Tsy haiko aby sa naregny aby na tsy regny za nagnano vidéo tsy haiko. Tsy haiko feky. Za mbala nitagna heloko naka za mbala mano projet naka hafa za. De après za mipody mano projet raha nataoko tamin'ny papako. Karaha zegny. Bon Kastia, anao sady miaraka amin'ny vazaha no miaraka amin'ny gasy amin'izao fotoagna izao. Agnisan'ny viavy voalohany mampirafy zegny anao Kastia. Raha zao ny fandehany. Ke ahietany Kastia masirosiro. Gasy ve masirosiro Kastia sa vazaha. De ahietagna gonao zegny. Gasy sa vazaha Kastia. Amina gasy ndraiky vazaha zegny eza tegna masiro. Izo zegny tegna ny marigny atsika gasy bakany efa zatra amina gasy karaha atsika. Gasy moa na aizan'ny tegna lilahy voalohany gasy niaran-tegna naronaro so zay vazaha de zatra an-tegna fa zatra surtout karazagna raiky am-tegna zatra. Tsy maintsy anao koa miaraka amin'ny lehilahy gasy mety possible lehilahy gasy regny tegna masirosiro fotony an-tegna zegny fa zatra amin'ilay gasy mais ça dépend le olo iarasanao. Arakaraka le olo iarasanao mahay misoma ou pas. Possible za zao miaraka amin'ny lehilahy gasy koa tsy mahay misoma ke. Tsy regniko masiro. Mety mahazo vazaha zary mahay misoma regniko masiro. Karaha zay. Bon Kastia, somary tatafaranao somary magnasasa fitondragna mpanakana Madagasikara. Magnasasa présidentanay ianao ary ataonao dosy. Bon Kastia, somary hitanay anao tafara magnasasa mpitondra ty aminay nefa anao tsy hainao ino raha mandala Madagasikara. Zay bon Kastia, taty afara anao somary nagnasasa mpitondra ty aminay nefa anao tsy hainao nino raha mandalo ino raha ataon'ny présidentanay. Anao agny andafa anao magnasasa mpitondra aminay aty. Ino zay mahatonga anao magnasasa fitondragna misy aminay aty nefa ny fitondragna aty aminay karaha hitanay mandeha normaly présidentanay magnano nefa anao somary magnasasa mpitondra zay. Ino antony mahatonga anao magnanzo Kastia? Izy koa atao hoe magnasaha bakany hafa le mo magnasaha ratsy. Za tsy magnasaha fa mivolagna. Deja nareo mila mahay magnavoka hoe ny olo mivolagna ndraiky olo magnasaha tsy mitovy. Za mivolagna ro mpiasam-panjakagna matetika amin'ny Facebook naka oui fa za tsy magnasaha. Donc tsy mitovy zay. Anareo nandeha l'école hoe zay tsy nandeha l'école ty donc mahay magnavoka tsara be asaha ndraiky tsy asaha. Za tsy ary nagnasaha rô, oui za mivolagna rô raha tiako hitako fa nazaveko teo ko misy raha tiako dirina ho za zegny na mety amin'ny sofinareo io na mety amin'ny masonareo na tsy mety ko fa raha tiako dirina io na momba resaka politique na momba resaka ino izy fa idirako karaha zegny. Idirako izy ndraikindraiky baka le raha hainao le raha volagniko mary fa nonanareo misy olelaka amin'ireo mpagnano politique io nonanareo tiareo olo trop dila loatra jerinareo rianareo. Fa za zegny raha koa hitako tsy mety de volagniko tsy mety, raha koa hitako mety volagniko mety. Fa le problème nareo à moment za koa magnano bravo exemple mahita raha ataon'ny Riandra Joely mba hitako tsara ataoko bravo nareo tsy raha hita. Nareo tsy hita. Fa koa fa lera zany critique zay vao nareo hita. Tokotro mba miboaka baka nareo moment za koa mba magnano bravo raha tsara ataondreo io. Raha koa hitako tsy mety aminakahy za zany même izy hitanao mety aminao volagniko foziny tsy mety aminakahy. Même nareo tia misolelaka amin'ireo mpiasam-panjakagna io volagniko fo koa fa raha hitako tsy mety aminakahy.
noho fitiavanao le olo matetika raha hitanao mety fo fa aminaka za tsy misy fleraka ndraiky ro raha koa hitako tsy mety de volaniko tsy mety voilà tsy hoe magnasa za tsy magnasa eto koa de manolotra fisaorana ho anjirany moto pièce à Diogo nagname ty fandaharana ty zahay de ho antsika jiaby namagna mandalova mijirany moto pièce à Diogo fa misy pièce na moto maro tsara fatatra tegna le amina tiavanao izy de mandalova hagna za ko karaha fativanga moto ko na biditra nakay sakara kor deputé tsara raha mazava vitika tsy maintsy manonga bon misaotratsika jiaby nagnaraka igny émission lavalava igny deputé Facebook mana nan'olotsy izy igny ary isoragna koa makasitia izay nagneky nivahiny tato aminay isoragna majirany moto pièce nan'olotsy ny fandaragna igny toeragna varotsy pièce agny Diogo zo pièce ny moto na vona bonne occasion samby hitatsika ao adresse Tsenaka misy ary mampagnantegna atsika jiaby za magnaraka ty fandaragna ty aza misaraka aminay fa mety ho maro ary mety hoisy artiste international artiste malaza agna ivelany andalo ato amin'ny pagetsika ary mety ho avy eto koa ny artiste jiaby malaza hitanao Madagasikara atsika moa tsy mijoto fa manonga de manonga isoragna atsika jiaby izy koa nareo tsy nankafy ny fandaragna atsika tsy nisy fiovany kely isorako ary magnentagna atsika jiaby mba agnaraka ny zavatsa izay ataonay atsany velogna matomboky lay makasitsika tompoko vavy deputé Facebook yake Pièce Duran Diogo Suarez Manul Chawano. Émission spéciale Lava Lava. Ça fait mon de Facebook.